Tucu uri itulung itjen i caquan itjen tua icu a tja a'ayan tucu imaza i qinaljan a pinaiwanan. Nu aljamai tucu anan nu itjen a pimaza tua icu a sipasan sivalj a qiljas, matu aicu a tja ineljang matu 秋天 anga patagilj anga ljemaleqel, ayaya itjen. Ljawa tja isusuan tua icu a laqulj a 秋天 nu aya tu muda itjen a pinaiwanan, tucu nu isusu itjen tua tja ramaljemaljeng, maretimaljimalji a tja isusuan a sinipasemalaw tjanuitjen, mavan a tja ituluin tucu. Nu pacun itjen tua icu a tja veci nu aya, lja icu pimaza tua icu a tja ineljang nu aljamai tucu anga patagilj anga ljemaleqel pasusangas tua ljemaleqel nu aya, matu maurak a lja icu a asav na asiv. Mavan sia nu pimaza tua icu, tua pimaza tu qiljas aya, a tua icu a sipasan sivalj a qiljas aya, imaza i Taiwan, a i tua zemuluzulanan, siayanga izua icu a valiaw ta, mavan sia nu aljamai tucuan, alja zeqaran anan aya tja ramaljemaljeng a izua qudjalj a liav. Ljawa pimaza tua icu a 8月 patje 9月 nu aya a namai tucu a ljaleqelan nu semusu a tja siataqaljan, mavan a alja zeqaran aya tiamadju. Ljawa nu pimazanga tua icu a pimaza tua 10 a qiljas nu aya patagilj anga maurak a lja icu a mara a asiv, mara a icu a asav nu asiv aya. Mavan sia ka ljauragan aya tiamadju a tja ramaljemaljeng. Ljawa nu pacun itjen a pamaza tua icu a qemumaquma tja siataqaljan nu aya, aya emeljang itjen tu nu masi maza tua nanagacu aya aru a qiljas aya, mavan lja icu a masuvaqu itjen. Sa nu pimaza tu aljamai tucuan anga a masalusalut, maqinacuvung anga lja icu a tja masalut nu aya, patagilj anga uta mulisengsengan lja icu a tja siataqaljan a tja ramaljemaljeng. Mavan sia nu aljamai tucuan nu aya, qivu tja ramaljemaljeng, patagilj anga itjen lja icu a ipaqetjav aya tja ramaljemaljeng. Mavan sia nu pimaza tua icu a 9月 siaya, mavan anga sipaqetjatjav aya tja ramaljemaljeng tucu. Sa nu pimaza anga tua icu a sipasan simuluk a qiljas nu aya, mavan anga icu a i vuratirati ta naseqatalu lja icu a vurati. Mavan sia i vuratirati aya tja ramaljemaljeng nu pimaza anga tua icu a 10月 siaya. Mavan sia mapacun maqeljang tua icu a sipacunan nua tja ramaljemaljeng tu lja icu a patagilj anga aicu a maurak a lja icu a tja asiv nu aya, mavan uta tja si ipaqetjatjav, mavan uta tja si ivuratirati. Maqeljang uta tu lja icu a tja pacunan, sipacunan nua tja ramaljemaljeng, nu ljemita ta qiljas, maretimaljimalji a susuin nua icu a tja ramaljemaljeng, mavan a tja ituluin tucu. Sa i tja pacun anga nu tja vililj tu namaquda uta nu aljaleqelan, namaquda uta nu veneveveve lja icu a asav, lja icu a mara a tja quma. Sa uri semezan anan itjen, sa ciqaljevanga mumalj.